ወይ ጉድ! በምን ቃል ይገለጻል? ይሄን የመሰለች በምን ቃል ይገለጻል? እስቲ ኤው ነበር ያለችኝ እናቴ። የሚገርም ነው። ውድ ተመልካቾቼ እንደምን አላችሁ? ክፍል 3 ከድልድዩ በላይ ያለውን አስደናቂ ውበት አሳያችኋለሁ። አብራችሁን ቆዩ። ክፍል 1 እና ክፍል 2 እኔም ቀበና ነኝ፣ ያላያችሁ ተመልከቱት። እንቀጥላለን። myself a promise I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't never say never. And turn your mind into the truest of go-getters. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top, yeah. እሺ እንግዲህ ውድ የቤተሰቦች ይሄ ጀርመን ኤምባሲን አጥር ይዞ እስከ ላይ የሚያልፍ ሌላ ቅድም ካሳየኋችሁ በክፍል 1 2 ካያችሁት የወንዙ የላይኛው ክፍል ነው። አስገራሚ ነው። ከፍ ስንልም ፏፏቴ፣ ከፍ ስንልም ድንቅ የአበቦች አስደናቂ ነገር የምናይበት ነገር አለ። ከፍ ስንልም ደግሞ ሌላ የምናየው ነገር አለ። አብራችሁን ቆዩ። እያንዳንዱን ነገር አብጠርጥረን እናያለን። ቀስ እያልኩ ማሳያችሁ። እንዲህ ካልሆነ ያለውን ነገር ጥልቀቱን፣ ምጥቀቱን፣ ውበቱን ይሁት ድንጋይ ማየት እንድትችሉ ብዬ ነው። እያንዳንዱን ነገር በሙዚቃው እንደተደስታችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። በመሃል አሪፍ መልእክት ያላቸው ሙዚቃ አስገባለሁ። ላይቭ ድምጹንም የወንዙንም አስገባላችኋለሁ። መልካም ቆይታ።
አስባችሁታል? እንደዚህ አይነት ነገር በዋና ከተማ ውስጥ ልክ ገጠር ውስጥ እንዳላችሁ በወንዝ ዳርቻ መራመድ እየቻላችሁ የወንዙን ድምፅ ገደላ ገደሉ እያያችሁ በአንድ በኩል ደግሞ ሻይ ቡና እያላችሁ በአስፋልት ላይ የተራመዳችሁ ይህን ኮምቢኔሽን አስባችሁታል? ይህን ዲዛይን ያሰበ የተገበረ ያቀደ የሰሩት ሁሉ ምስጋና ይገባቸዋል። ይህ አገራችን ነውና እንደዚህ አይነት ነገር እኔ በጣም ነው የሚያስደስተኝ። እንደዚህ አይነት ለውጥ በሌላው ሀገር አይተን የምንቀናው ለመሄድ የምናስበው ጥቂቶች ብቻ ሄደው ለማየት የታደሉትን ማየት ድንቅ ነገር ነው። እስከ መጨረሻው ቆያለን። የሌሊት የምሽቱን የብርሃኑን ድምቀት የምናያለን። ይሄ ክፍል 3 ነው። አብራችሁን ቆዩ። እንድትመጣ እንዴ? ለምን? ገና እኮ ነው። ማታ ታየዋለህ። አሁን ራሱ ውድ ተመልካቾች ይሄ 80 ሰው በአንድ ጊዜ የሚያስተናግድ ተንጠልጣይ ድልድይ ነው። ግን ከግራም ከቀኝም ሰዎች እየገቡ ስለሆነ ቁጥሩን ለመመጠን የሚቸገሩ ይመስለኛል። እዚህ ጋር ያንን ነገር መቆጣጠር ቢቻል ጥሩ ነው። ቅርብ እኮ ነው። እናትዬ ጥግ ያዝ፣ በአንድ ጥግ ያዝ። አቶ ዙዙ ነው እኔ አይደለም ማን ነው ታዲያ? አቶ ዙዙት ያስፈራል እንዴ? ኧረ ያስፈራል። ልክ ልሞክረው ስል ድልድዩን ታች ሰው ቀጥሬ ስለነበረ እናቴን ማግኘት ስላለብኝ ተመለስኩኝ። ግን ትንሽ ይወዛወዛል። ሰዎች መሀል ላይ ይቆማሉ፣ እንደ አያልፉም። ሌላ ጊዜ ሞክረዋለሁ ብዬ ጊዜ ስለሚወስድ ተመለስኩኝ። ትንሽም የማስፈራት ባህሪ ያለው ሲሊላውን እያየን እንቀጥላለን። መልካም ቆይታ። ገና በዛኛው የዚህ ተቃራኒ አቅጣጫ የሚያማምር ነገር አለ፣ እሱ እናያለን። አንዴ ተመልሼ እመጣለሁ። አብራችሁን ቆዩ። Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? To fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ዋው አስደናቂ ነው። እስካሁን ቆይታችን የአካባቢውን ሙዚቃ በሌላ የቀየርኩት ኮፒራይት ክሌሞች ስላሉ ነው። እዚህ ላይ የተከፈቱ ሙዚቃዎች ኮፒራይት አላቸው። ዩቲዩብ ላይ ባለፈው ገጥመውኛል። ስለዚህ ቆንጆ የዩቲዩብ የሚፈቅዳቸውን እያካተትኩ ነው። ከሙዚቃው አካባቢ ራቅ ስንል ደግሞ የአካባቢውን ድምፅ እለቅላችኋለሁ። ይህን እንድትረዱኝ ይፈልጋለሁ። አሁን መሸት እያለ ነው፣ መብራቶች እየበሩ ነው። የምሽቱን ድምቀት ለማሳየት ጓጉቻለሁ። ቅድም በዚህ በኩል አላለፍኩም። ይሄ የቢች ዳሩ የአሸዋ አካባቢ ልጆች የሚጫወቱበት፣ በግራ ደግሞ የተለያዩ ሱቆች ያሉበት ነው። እንደዚህ ይህን የሚያክል ሪዞርት ቢች መዝናኛ ቦታ የባህር ዳርቻ በጣም ድንቅ ነው። ለማመንም ይከብዳል። በአንድ የሚጠገብ አይደለም። ደጋግመህ በመምጣት መደሰት ያስፈልጋል። ውድ ተመልካቾቼ እነዚህ ሱቆች ናቸው። ልክ ከአሸዋው ልጆች ከሚጫወቱበት የተለያየ ቅርጻ ቅርጽ ከሚሰሩበት አጠገብ ነው። እንግዲህ አስፈላጊ ነገሮች ሻይ ቡናን ጨምሮ የስፖርት ማቴሪያሎች ሾፖች እያየው ነው። ሌሎችም አሉ። በጣም የሚደንቅ ነገር ነው። ይሄ ኮምፕሊት የሆነ እሳቤ ነው። ድንቅ እሳቤ፣ ድንቅ ስራ፣ ድንቅ ውጤት ነው። እናንተስ ያላችሁን እስቲ አስተያየት ስጡን። መልካም ቆይታ። አሁን ቅድም ወደ አቋረጥኩት እናቴን ልቀበል ተመልሼ አቋርጬ ወደ መጣሁበት ወደ የላይኛው ፓርት በደንብ በዝርዝር እናያለን። ምሽትም ስለሆነ መብራቶችም እየደመቁ ነው። እዛም ፋውንቴን አለ፣ አሳያችኋለሁ። የሚደንቅ የአበባ ምንጣፍም አለ፣ እሱ አሳያችኋለሁ። አብረን ቆይ። ወደ ላይ ቆንጆ ነገሮች አይተን ነው የምንመለሰው። እስክንመለስ ደግሞ የታችኛው ደምቆ ብርሃኑ ፋውንቴን ሁሉ ነገር ተጀምረው እናገኛለን። መልካም ቆይታ። ይሄ ፏፏቴ ያየሽ እሺ እንግዲህ ውድ ተመልካቾች ያው ክፍል 3ን በዚህ ለማጠናቀቅ እያሰብኩ ነው። ከዚህ በኋላ ያሉ ድንቅ ነገሮችን በክፍል 4 ከነ መብራቱ ከነ ሌላ ፏፏቴ ከነ ሌላ ነገር